Mae yna penderfyniad wedi cael ei wneud yn y dosbarth cyntaf, sef y ceffylau ar merlod Lliw a Gwynedd sy'n cadw cwmni i fi fan hyn. Ydych chi wedi pigo'r ddau yma allan yn barod yn do? Wel do, a mae'r trydydd, hwnna oeddwn ni'n licio wedi cael ei symud i fyny i drydydd fel dwi'n gweld rwan. A felly, Lliw Griffith o Bala wedi... Wel, mae yna penderfyniad, di'r het yn cael ei diosg eto yna dda. Yna dal... Na, ond mae wedi gyrru nhw allan i gael symud rei fyny a seir yn lawr. Mae'r un o'n sefyll yn bumad wedi cael ei symud i fyny'n drydydd rwan. A byddai'n gweld yn iawn beth sydd wedi digwydd yr pen arall. So, chwarae teg, mae'r tri cyntaf yna, y rhai oeddech chi wedi pigo neu yn trio trwy dosbarth gyfan? I mi mae hynna'n sefyll allan. Ceffylau mae'n quality ofnadwy. Dwi'n nabod y bobl sydd yn ail hefyd, o Sir Fôn mae hein yn dŵad. Coltyn wedi fridio yn gwalchmai gan Evan Evans ydy hwnna, a mae y teulu sy'n bia fo rwan yn byw yn Llandaniel. Del ofnadwy, mae yna quality da ofnadwy yna. Wel, yn y cefndir ydych chi'n gweld y dyn ei hun, Mr Geraint Davies, Brydfer Hyddi, y beirniad ar gyfer yr adran yma. Ond o cipolwg bach sydyn dros yn o unwaith eto. Diolch yn fawr i chi am bob beth chi wedi wneud. Wedi feirniadu'r adran ec yn y sioe frenhinol, wedi feirniadu ar draws y byd i gyd hefyd. Lliw Griffith gyda Caereini, Brenin y Bryniau, a ddim amheuaeth, mae'r het wedi diosg a Lliw Griffith sy'n mynd ar wobr gyntaf gyda Caereini, Brenin y Bryniau. 768, it's the Caereini, Brenin y Bryniau. To make way for Captain Lane at the top of the is now being placed. Thank you. And I am second, 772. This is Leah Roberts from Gelding, and is small with all Paul Valentino. Iawn. Bore da. Dim llawer y sgwrs. Wel, dyma ni enillydd y dosbarth yn yr adran cyntaf ceffylau ar merlod Lliw. Lliw, dych chi'n eitha lwcus fan hyn y ffair ia? Lwcus iawn, dwi'n bawb yn dweud, wyt ti'n siŵr ohoni, tyleri. Dwi'n gwybod, chi'n dod allan efo rhywbeth newydd o hyd, a dim pob tro mae yn dast y beirniad, a wedyn, lwcus iawn. A di colli llais? Do, dim byd i wneud, ond bachanwyd ar y llais, dyna cwbl. O, wel, llongyfeiriad mawr i chi neu welch chi nes mlaen. Diolch yn fawr. There are rosettes for everybody in the class. So thank you once again to Gina Conor-Evans, Lady Ambassador. Give her a round of applause. She's had a tremendous year. Diolch yn fawr. Ond gyfrchiadau mawr i Lliw Griffith o'r Bala. Yn ennill y dosbarth i'r ceffylau ar merlod Lliw, Caereini, y Brenin y Bryniau. Followed by Leah Roberts.